Aber jetzt gehen wir rein in Alan Wake 2. Ich hab Bock, oder wie man das sagen könnte, Hype, Bock, Angriff. Falls jemand fragt, nein, ich habe nicht Seven vs. Wild geguckt. Ist das überhaupt mittlerweile schon am Laufen? Ich habe keine Ahnung. Ich habe die erste und die zweite Season geguckt. Das war's. Auf die dritte habe ich, glaube ich, gar keinen Bock. Ah, ich habe den Chat auf dem Handy nicht offen. Da kann ich ja gar nicht lesen, wenn irgendwie ein Lebenszeichen im Chat ist. Ja, okay, das kennen wir ja schon. Oder? Ich lasse es trotzdem drin. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? Not to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. Hey! Are you okay? No! It's my fault! It got out with my face! Scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. Ja, das war das Ende von Kapitel 2 gestern. Gehen wir rein in Kapitel 3, auch wenn es Kriminalität ist, den Song jetzt hier zu skippen, weil ich den sehr geil fand und auch heute wieder ein paar Mal gehört habe. Sehr geiler Song. Aber Kapitel 3, let's go. Anderson, where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Ich muss sagen, was ich ein bisschen schade finde. Casey, how... Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Just get your bearings, then we'll head out. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time. But you should know these woods aren't the safest. Yeah. It's getting dark. You have a flashlight? It's not safe without a light. I have a light. And a gun. You can relax, Wake. And pages.
If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out for them. Okay. Okay, just give me a moment. It's okay. Take your time. Okay. Was ich ein bisschen vermisse in Alan Wake 2 ist, wie es schon im Original war, dieses Look around. Previously. Gone. Could be further clues out there. Das hast du schon gesagt, Fräulein. Flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's any connection to the overlap. To Nightingale. Was ich so ein bisschen vermisse, ist in Alan Wake 2 das, was es im Original Alan Wake gegeben hat, dieses Previously on Alan Wake. Und dann diese Zusammenfassung. Das fand ich schon immer sehr nice. Schade, dass das hier nicht auch so ist. Hier komme ich wohl wieder zurück. Taschenlampe brauche ich hier nicht, die macht nicht wirklich mehr Licht. Hier ist nichts. Okay, hier könnte ich auch lang. Jetzt ist natürlich die Frage, was ist der richtige Weg? Der hier oder da hinten hochklettern? Die Augen. Also die nicht vorhandenen. Ich glaube, ich will erstmal da hinten lang gehen. Okay, kann ich doch nicht. Ich dachte, da könnte ich eventuell lang hochklettern oder so. Habe ich hier eigentlich was Neues? Scheint nicht so. Aber wie die Spitze vom Mirror Peak noch so ein bisschen angestrahlt wird von der Sonne. Kann ich hier nochmal runter durch? Ja. Also hier sieht es ja wirklich aus wie nach einer Sturmflut fast schon. The cult is leaving supplies around for themselves. Shit, aber jetzt diesmal... Oh nein. Simon Says. Oh, das war ja easy. The cult doesn't see their victims as people. Remember, they look like us, but they aren't. They are like animals and it's our job to hunt them and gut them. Okay. Geil, noch mehr Platz, eine Leuchtfackel, nice. Keine Ahnung, was das ist.
Okay. Propantank. Throwable gas canister. Detonates when shot, inflicting heavy damage to anything nearby. Hand flare. Ich denke, das wäre nicht schlecht, das vielleicht mal hier zu Licht zu machen. Packen. Ich hab jetzt hier aber alles, ne? Ja. Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a rider who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? Gute Frage, ich weiß es nicht. Hallo? Das haben wir schon mal. Da können wir noch mal eben... Oh. Sag mal. Ja, Point of Interest, Cases, Tracker, bla bla bla, das wissen wir doch schon. Okay, ja gut, das war ja, dass man die Songs hören kann. Immer noch diese Adventure Tourist Video, das ich immer noch sehr nice finde, aber... Closed. Ah ne, es ist nicht closed, das ist doch Case closed. Warum ist der Fall denn jetzt schon geschlossen? Das geht doch noch weiter, oder nicht? Verstehe ich jetzt gerade nicht. Der Wald sieht auf einmal freundlicher aus. Ey, aber der Wald an sich, der sieht so geil aus, ne? Also wirklich. Das ist doch genau der Wald, den ich mit Nightingale entlang gelaufen bin am Intro, wa? Grüße Minsk. Und ich spiele es halt noch nicht mal mit der größten Grafikeinstellung. Da muss man ja auch mal dazu sagen, ne? Genau, spiele ich es eigentlich genau. Klar, mit DLSS und sowas, hochskaliert und so. Wie die das ja auch wollen. Dialog-Volume kann man mal hochballern. DLSS mit V-Sync, also auf 60 Frames gekappt. Ja, mit Medium Preset. Ich habe das einfach so übernommen. Habe ja auch eine 3060 drin. Von daher denke ich mal nicht, dass es überhaupt Sinn machen würde, höher zu gehen als Medium. Ich hatte ja auch eher damit gerechnet, als das Spiel rausgekommen ist und so, dass ich, und als die Systemanforderungen kamen, dass ich nur auf Low spielen kann. Aber das Spiel hat von Anfang an gesagt Medium, also habe ich einfach Medium übernommen. Und ich habe ja auch Raytracing auch noch aus. Ich könnte das wahrscheinlich, vielleicht könnte ich das anmachen, ich weiß es nicht. Aber Raytracing ist mir tatsächlich an sich relativ egal, bin ich ganz ehrlich. Oder Path Tracing, was ja das bessere Raytracing ist, glaube ich. Die ganzen extra, das ist nochmal geiler Grafik, damit die Grafik nochmal geiler aussieht, Schnickschnack, den brauche ich ja nicht unbedingt. Für mich kommt Gameplay an erster Stelle, an zweiter Stelle Story und dann halt, was weiß ich, alles danach. Wie Grafik zum Beispiel.
Aber diesmal ist ja kein Overlap, wa? Für was? Ist da jemand? Warum ist denn die Taschenlampe auf einmal so hell? Okay, Quick Turns. Hallo? Ne. Och, nee, ey. Oh, Jesus! Bist du ein richtiger Wolf oder bist du... Even the animals are turning into monsters. Alter. Muss das? Och nee, ey, das war so eine Sache, von der ich damals dachte, so bei Alan Wake 1, geil, wenigstens keine beschissenen Wölfe als Gegner oder irgendwie sowas. Oder Hunde oder irgendwie so ein Scheiß. Und jetzt kommen diese Drecksviecher auch noch ran. Ich hasse sowas. Och, so Dämonen oder Zombie-Hunde oder sowas. Ey, ich hasse sowas. Hasse diese Viecher. Usetingel. Und ja, sind sie. Einerseits, weil das einfach immer durchaus echt nervige Gegner sind, weil die so schnell sind, aber ich finde auch sowas wie Zombie-Hunde und Dämonenhunde und sowas. Ich finde, es gibt nichts Gruseligeres als Zombie-Tiere. Zombies dagegen finde ich harmlos. Aber Zombie-Tiere, I'm outer hier. Aber das ist geil. Gibt es diese... Oh, das leuchtet so schön. Gibt es wieder diese versteckten Dinger da? Diese versteckten Kisten? Manuskriptzeit oder was? Da lies sie doch mal vor. Bitte. Back at Witch's Ladle, Saga pointed the flashlight at the strange, dark substance. The same substance Nightingale had left at the morgue. There was something hidden under it. She strained to see. The opposite of sunspots in her eyes. Blacker than black. Suddenly a change. The light reacted to the substance. A feedback loop, surging up her arm. Saga squeezed the flashlight, willing it to penetrate the dark matter. Burn it away. Ja, Mann. Penetrier das dunkle Licht. Ich würde mal sagen, das war mal ein Zelt. Okay, so aggressiv wie diese Dinger mich in eine Richtung lenken, habe ich das Gefühl, die Pfeile wollen mir was sagen. Ernsthaft? Stream Side Stash. Sind das jetzt Schlüssel, die ich suche? Und dann so Hütten, die ich aufschließen kann, wo der... Oh. Another locked box. Follow the light. The cold is watching right now. Och nee. Steht einer direkt hinter mir jetzt? Boah, ey, dieses... Ich weiß nicht, ob ihr es hören könnt im Stream. Aber dass man hört, dass die Jacke... Das Material der Jacke aneinander reibt.
wie viele Stunden ich schon gespielt habe. Ich würde sagen 3 oder 4. Also wir sind gerade mal im 3. Kapitel. Ich weiß aber nicht, wie viel das Spiel hat. Aber es dürften so 3 bis maximal 4 Stunden sein. Wir sind noch recht am Anfang. Ja, so 3,5 müssen sein. Am Samstag eine Stunde und gestern so um die 2 Stunden. Vorne ist nochmal eine Kiste. Und eine Angel. Today's catch, a yellow perch and a mid-sized pike. Almost caught a late trout, but it gave me the slip. Saw an out-of-towner walking around in the woods just before sunrise. Had binoculars or telescope or something. Taking notes. Didn't notice me. Good. Just an outrubber boat. Some of the regular creepies roaming around again. Avoided them as usual. No one notices a quiet old fisherman. Not even the fish. Aber das bleibt doch so. Dass das niemand mitgekriegt hat. Aber ist eigentlich nicht noch so ein bisschen... Ja, da hinten. Okay. Ja gut, Wälder werden schnell dunkel, wa? Private Cabin. Oh, da... Nee, das ist ja die... Wo war denn der... Da, Rental Cabins. Da konnte ich noch nicht hin. Door Item Bolt Cutter. Schön mit den Unterstrichen dabei. Frag mich, ob ich da vorne jetzt hin kann oder ob das auch verschlossen ist. Was war das? Oder war das einfach nur gerade der Soundeffekt, dass da unten links was... There's something written here. A poem? Or a riddle? One Reminds me of the nursery rhymes I read to Logan when she was little. bird for light, 2 for darkness, 3 birds for a fight, 4 for a struggle, 5 birds for injury, 6 for misery, 7 for the ending, whatever it may be. Sonnen, Boot, Wellen, Herz, Hütte. A little clothespin doll. Perfect weird souvenir for Logan. Federal Bureau of Control. Warum sind denn die hier draußen? Also jetzt hier so. Ich sag mal. Digga! Nur noch 2 Stück. Creepy dolls. Mysterious rhymes. No weirder than anything else going on, I guess. Das wäre nur eine weirde Puppe und nicht gleich 30 oder so. Oh nee, ernsthaft? Cauldron Lake, Stray, okay. Gibt also auch hier wieder mehrere. Crow Doll used to solve the rhyme puzzle. Yo! Keep trying. Alter, Sag mal.
Ist hier... One bird for light, 2 for darkness, 3 birds for fight, 4 for struggle, 5 birds for injury, 6 for misery, 7 for the ending, whatever it may be. Was das hier da noch mit zu tun hat. Erstmal weiter umgucken, würde ich sagen. Wie geht's euch denn so? Das habe ich gar nicht gefragt vorhin. I'm sorry. Irgendwie sah das gerade für mich verdächtig aus. Aha, weil ich hier hochklettern kann. Witchfinder Station. Okay, es ist einfach dieses... als während der Entfernung in der Distanz eine Explosion, die man so leise mitbekommt. Einfach nur so, ey. Du bist jetzt an dem Ort. Gut, gut und selbst, ja, ja. Okay, würde ich sagen. Another one of those rhymes. The hero, brave and strong, left home to right a wrong. From the woods came the wolf, so greedy and hungry that he ate what he found in the house without a host. The hero returned to find she'd lost the thing she loved most. Ja, fand ich halt aber vorher besser. Witchfinder Station, Park Ranger present during opening hours. No entry. Please do not feed the wildlife. Leave no trace. Starting fires is prohibited. Das klingt logisch. Die ihre Waffe schon gezogen hat, gefällt mir nicht. Ist ja wohl scheinbar ein Gegner in der Nähe, wa? Da ist eine Gummiente. Miese Gummiente. Ich hab dich genau im Blick, Freundchen. Ich weiß genau, dass du der Schuldige bist. Oder da drin ist jemand. Alter, mach doch nicht einfach die Tür auf, Fräulein. Dann habe ich auch keine Ahnung, was das Passwort sein könnte. I feel bad for these guys. Du musst aber auch jeden antätscheln, den du siehst, ne? Jeden von diesen Hirschköpfen. Ich sag's, irgendwann kommt der Evil Dead Easter Egg und Jumpscare. Weiß es doch. Der gerade schon, das wäre eine übergroße Katze, die ein Kind im Arm hält. So hat das jetzt ausgesehen für mich. War schon leicht verstört. Cauldron Lake closed. Oh, ich würde gerne lesen, warum.
Slinky, the world's cutest cat. Where is Alan Wake? Mystery Rider mysteriously disappears. Ja, passt doch. Wenn der Mystery Rider mysteriously disappeared, finde ich das gar nicht passend. North American Folklore. Hallo? Gleich kommen Dämonenkinder noch. Sag's euch. Das ist aber eigentlich ein schickes Badezimmer. Oder eher eine Toilette. Puppenhaus. Research into the reality-altering effects is covering in the Cauldron Lake area, utilizing fiction and art as a source, and then manifesting the results into existence. The FPC's intent in this research project is to experiment with nursery rhymes, hereinafter referred to as fiction, in an attempt to recreate the conditions under which the writing would become reality. Warum ausgerechnet Märchen? Das hat auch eigentlich jede Kunstform betroffen. Gemälde, Musik und halt eben Literatur. Also, ja, Bücher. Warum ausgerechnet dann? Naja. The hypothesis is that there are two ways in which fiction affects reality, either by reflecting events that have come to pass but are not known to their later creator, whose act of creation therefore becomes the catalyst for these past events after which they serve as the source of their own inspiration. Or by the fiction itself being the initiating force in its present timeline, using the creator as a conduit. In the experiment, we will create nursery rhyme text with a specific function and then use the depicted dolls and symbols as needed via a careful testing process with the purpose of the story told in the fiction manifesting itself in a real life. A variety of combinations involving the dolls, symbols and rhymes will be tested in order to collect large amounts of data with the hope that a pattern will appear. Methods will be adjusted in the testing based on our results. Ja, heißt das, ich soll einfach ausprobieren oder was? Heldenpuppe, Wolfpuppe. Witchfinder Station 2, Streamside 1, Cauldron Lake, Rental Cabins 1. Okay, 4 Sachen gibt. Also 4 von diesen Testing. Okay, das ist gut zu wissen. Auf jeden Fall. Aber ich finde das schon geil, dass Alan Wake 2 jetzt auch so ein bisschen die Rätselschiene bedient. Das ist so weird. Liegt das an meiner Maus oder ist das irgendwie ein Bug? Alter. No. Ey. What the fuck? Ich habe jetzt halt nichts, wo ich sagen kann. Nee, da kann ich doch ohne Probleme ziehen. Also, kann an der Maus nicht liegen. Ey, was soll denn das? Das ist ja mal ultra nervig.
Was auch immer es ist, ich hoffe, das nervt nicht zu viel. Das wird zu langweilig. War ich das? Dass da nichts aus dem Schrank gerade rausgesprungen kam. Hat mich ein bisschen gewundert. Okay. 8,2547, wenn ich das richtig lese. Dr. Marmont und Dr. Marmont. Here's the promised update on the project's first experimentations. The test items used were plastic animal figurines, teddy bears, toy cars, baby dolls. The insonographic nature of the test items was hypothesized to be beneficial for these research purposes. Test result negative. I will continue noting with more okay. I have received your favorable review of project proposal. Thank you. I need to remind you that my academic as well as recreational expertise in mythology, folklore and writing will indeed lend the needed credibility to the project in both leading it and creating the testing material. Okay, vor 6 Monaten, vor einem Jahr. Das ist ja schon einige Zeit her. Okay, wir haben hier das Märchen mit dem bösen Wolf oder sowas, ne? The hero, brave and strong. Left home to right a wrong. Also der Held, mutig und stark, ging von zu Hause weg, um das Falsche richtig zu machen. Vom Wald kommt dann der Wolf, gierig und hungrig, dass er gefressen hat, was er gefunden hat im Haus. Ohne Besitzer oder so. Der Held kommt nach Hause und stellt fest, dass sie alles verloren hat, was sie am meisten geliebt hat. Steht das mit den hier? Okay, the hero vielleicht. Weil von zu Hause weggegangen, so aus dem Nest im Grunde. Ergibt das Sinn? Gefressen, Süßigkeiten, I don't know. Oh, Das klingt, als wäre es falsch gewesen. Nee, der Wolf vom Wald. nah. Auch nicht. Keep trying. Something feels different. I should look around. Okay. Ja. Ich glaube, ich nehme mal wieder die Shotgun. What is this? Fußspuren. This is ridiculous. Okay, das ist creepy. A charm. Cute. Charms It'll have... go great on the bracelet Logan made for me. Okay. Huh. That was strange. Gotta keep an eye out for more of these rhymes. Saves you from death, but shatters in the process. Oh cool, das ist so ein Save-Item. Was nicht mehr wieder Ring in Dark Souls heißt.
dachte, da wäre jetzt vielleicht noch so ein Bossfight oder sowas. Aber da habe ich mich geirrt. Kann ich die jetzt wieder mitholen? So, das erste Rätsel haben wir gelöst. The FBC is definitely playing with things they don't fully understand. Aber du verstehst, oder was? And that always goes well. Geht doch nicht. Soweit, so gut. Ein paar Puppen fehlen aber auf jeden Fall noch. We've reached the car, Anderson. How's it going down there? I think I'm done here. I'll meet you at the parking lot. Da ist eine Lunchbox in der Nähe. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. An overlap of the dark place needed a push from both directions to manifest itself. Reality in our world eroded by repeated dark lore tied to a location. And a counterpoint. A work of art, a horror narrative crafted in the depths of the dark place, connecting to the story on the other side to reach out through the weakened veil. A story of a lawman whose heart was cut out of his chest. Two corrupt men killed by their own twisted ambition. A haunted old woman drowned in a bathtub. Twisted reflections on the other side of the mirror. Arcs stabbing through realities, amplifying the influence of the dark place. These elements working in conjunction made a trickle that became a torrent, a wormhole, a vortex, and the art, the map, became the nightmare territory where the dark place encroached on our reality, a blanket over it, where they all overlapped, causing reality to twist and loop like a bad dream, remolding anything and anyone within its dark horror design. There's another lunchbox. Obviously, you're going to succeed, or else you wouldn't be the hero. Duh. Und 9? Habe ich jetzt 9 gekriegt? Tatsache, ich könnte upgraden, glaube ich. Oh, ich kann auch die Shotgun. Deals increased damage to enemies that are stunned, blinded or knocked down. Increase the magazine size. Magazingröße. 2 Headshots auf einmal. Ich glaube, ich gehe erstmal mit der Magazingröße. Saga had lost count of how many shots she'd fired, but she was sure it must have been more than she had in her magazine. And yet, she'd not run out of ammo. As if the magazine had grown to fit more bullets. She fired again. Halt. Habe ich hier nochmal was? Ja, es fehlen noch 4. Wo bin ich jetzt gerade?
Hier komme ich dann nach da. Ja komm, gehen wir hier runter. Hätte ja funktionieren können. Also muss irgendwo ein Schlüssel rumliegen. Hätte ja sein können, dass es irgendwie was ist zum Kaputtschießen und ey, Collectible oder sowas, I don't know. Aber robust gebaut, die Vogelhütte. Das ist auch nochmal so ein Ding. Mother Crow sits in her nest, guarding her babies, doing her best to protect her home from the beast coming to feast, but only a hero brave of a heart can keep the two apart. Held? Doesn't look right. Da hast du aber sowas von recht. That's not right. I have a weird feeling something's changed. Ich bin einfach ein fucking Genie, Leute. Puzzlemeister. Puzzlegott. Der Puzzlegott ist wieder da, Leute. Der Entropy Center ging er verloren, aber er ist wieder da. Auch Enter muss ich drücken. Oh. Trifft sich gut. Ich habe das Gefühl, dass es speichert. Oder doch. Children in Bright Falls all grew up hearing stories about the cult of the tree. Feral maniacs living in the woods. Satanists chanting, "We watch in the night," as they perform blood sacrifices in the forests. Or things not quite human lurking in the dark. There were many versions of the story, but they all shared one important element. Danger in the dark, in the woods. Somewhere among all the urban legends lay a secret truth. The real identity of the cultists prowling in the woods. Real faces hid behind the masks. Real hands held the knives. Real people fulfilling a grim purpose. The forest was not safe. People were right to keep their children away from the trees. Miriam and Matt, thanks for the lovely hike. Patty came down from New York City and loved every minute of the trip. Laurie and Bob, these paths have seen better days. Kev, nice views you got here. Mr. Lockhart, may I suggest adding some nice rest stops along the way? Camping do's and don'ts from your friendly park ranger. Do a hike and enjoy the scenery. Set up your tent. Enjoy a nice meal, relax. Don't chop down trees. Leave your trash behind. Be loud and obnoxious. Start a forest fire. And remember, always have fun. Das ist nicht so richtig mit dem Schlafsack. Und, naja, ist ja auch egal.
Okay, aber was hat sich denn in der Chamber verändert? Oder war da vorher nichts drin? Vorne ist ein Stash. Ah, ich höre irgendwas da draußen. Ein Mädel? Ja, ein Wolf oder was? Zeig dich! Das ist ein... Jesus. Schon mal einer weniger. Ich will mal kurz anmerken, das mit der Vogelhütte war ich nicht. Another charm for my bracelet. Hey. Dieses Stück. Alter. Was soll das denn? Drei Stück noch. There's another cult stash. Rock, rock, tree, are you bright enough? Oh, nee. 6 plus 2 ist 8. 3 plus 3 ist 6. So, machen wir erstmal 8. 6. Nehmen wir mal hier die 6. Okay, der zweite Ergebnis habe ich mir gar nicht jetzt angucken müssen, weil ich so smart bin. Puzzle God. Are you one of us or one of them? Sag's ja, Leute, ich bin einfach ein Puzzlegott. Rätselgott, Puzzlegott, Gott. Wie viel haben wir denn noch? Noch eine. Wo wäre denn die andere Rechenaufgabe gewesen?
Ach, da hinten, wa? minus 2 ist 5, ja. Hallo? Du miese Schwein. Aua. Haben die Penner denn jetzt her? War aus dem Nix gespawnt. Komme ich denn jetzt hier noch hin? Komme ich hier überhaupt irgendwo hin oder ist hier jetzt gleich eine Sackgasse? Ist hier was zum Sammeln oder nicht? Fragen über Fragen. Hier scheinbar war ich hier schon mal. I have no memory of this place. Scheinbar ist hier auch irgendwo eine Lunchbox versteckt. Another one of those lunchboxes. I looked down at the rippling water. The moonlight danced over each and every little wave. A marching band of shimmering light. Lonely and cold, I hugged myself and sighed. I thought of him. Then the surface of the lake calmed, and like a spectral surprise, he was there. His face smiling at me, reflected in the water. I looked up, not daring to believe it was true. But it was true. He was there. My love, my savior, my writer. Okay. Alice? Allens Frau? Hat die das geschrieben? Vermeintlich? Oder wie? Ich glaube, ich war hier, als das Wasser höher stand. Now I remember. Wir haben da unten noch einen Nursery Rhyme, den wir noch nicht erledigt haben. Deswegen glaube ich mal schnell wieder zurück. Ich weiß ja nicht, ob ich hier wieder in den Wald zurückkomme oder nicht. Oder halt eben in diese Gebiete. Wir können aber auch einfach umdrehen und wieder gehen. Ihr seid echt zäh. Aber auch ziemlich frech, dass du da eine Schwachstelle auf dem Rücken hattest. Aber hier immer noch keinen Schlüssel jetzt für gefunden, wa? Hier auch abgeschlossen.
Der Reim, der war da unten, oder? Ja. One bird for light. Okay. Das war ja einfach. Another charm. Good thing Logan made me this bracelet. Attack stagger enemies more often. Das klingt sehr nice. Zwei fehlen noch. Witchfinder Station, Streamside und Cauldron Lake Rental Cabins. Aber die Rental Cabins sind jetzt nicht so groß vom Gebiet her, dass ich sagen würde... Witchfinder Streamside. Witchfinder Station, Streamside, Cauldron Lake Rent Cabins. Ist ja hier. Ich hoffe einfach mal, dass wir wieder hierher kommen. Zum Cauldron Lake. Aber ich wüsste jetzt nicht, warum man das unbedingt sollte. Deswegen würde ich sagen, wir gehen jetzt einfach mal langsam. Dafür jetzt sind wir schließlich schon seit wie lange? Einer Stunde im Wald rum. Sag mal, wie viel hast du denn ausgehalten? Genau, den Shortcut. Was hat denn für eine Sirene? Alarm? Jemand eingebrochen?
Clear signs of tampering. Signal was rerouted into a transmitter that is not one of ours. I fixed it so any alerts will come our way, but it's definitely concerning. I'll make a report of the investigations department. Leaving this here in case I'm not the next person to fix the things. If you're reading this, check for tampering. We may want to put more secure metal casing around the whole thing so that the raccoons can't get to it anymore. Stephen Lynn, Chief Technician. Okay. Lunchbox. Another Alex Casey lunchbox? We're all in this together, hero. Have a heroic day. Aber dann müsste ich, glaube ich, auch wieder upgraden können, oder? Ja. Wir gehen erstmal voll auf die Pistole. Sure she had hit the Taken in the head, but had not even slowed the monster down. She took aim and fired again. Another headshot. This time, the Taken staggered. Ein doppelter Schuss ist auf jeden Fall schon mal nice. Kostet das günstigste ist 14, hier haben wir 18. Okay, das nächste wären 14 Sachen. Ich habe aber nur eine. Ja, keine Ahnung. Soll ich da jetzt irgendwas mitmachen oder so? I don't think so. Kann ich nämlich auch nicht. Machen wir erstmal hier das schon mal fertig. Sieht eigentlich aus, als würde ich hier schon alles holen können. Oh, ich gehe jetzt trotzdem weiter. Ich habe jetzt keinen Bock, nochmal in den Wald zu laufen und zu gucken und zu suchen und damit auch eure Zeit zu verschwenden, weil ich denke, ihr wollt ja auch schon wissen, wie es mit der Story weitergeht. Ich ja auch. Deswegen gehen wir einfach mal weiter. Vielleicht kommen wir ja wieder hierher zurück. Warum auch immer. Vielleicht kann ich hier auch jederzeit wieder hierher fahren, wenn ich Bock habe. I don't know. Coordinate defense sounding bird life. They seem to be alarmed and swarm around the lake. No birds of prey nearby. Nichts allzu Besonderes. Ich werde auch nicht alles vorlesen, wie ihr jetzt wahrscheinlich schon gemerkt habt. Aber wenn ich so merke, okay, das könnte vielleicht wichtig sein, wenn ich dazu überfliege, dann gucke ich mir das auf jeden Fall auch mal an. You ready to go? In der Theorie bräuchte ich ja auch einen... Ja, komm, wir sind ready to go. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. What? Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom.
Don't worry, hun. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. Ich will simultane Kaffee trinken. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Oh, fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense. I remember. Tonight? Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Was that a recording? Give a warm welcome to Mr. Alan Wake. Oh! Alan! Good to see you, Alan. Great to see you. Welcome back to the show. Come on, sit down. Warum ist das Video so leise? Oh,
Oh, man. It is so good to see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, I sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Well played, man! That is spot on! Playing the role here. Pretending the world of the book overlaps our own. That's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right, Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta-narratives. I kept expecting to disappear once this scene ends. Hello? I'm losing it. Something's not right here. I needed to get home. To Alice. Ey, wie gut das gerade war. Old Gods of Asgard, das Ende von Alan Wake angesprochen, thematisiert. Mr. Scratch natürlich wieder auch dabei. The Matrix noch kurz mit reingepackt. Old Gods of Asgard. Ich frage mich, ob es die wirklich noch gibt. Oder ob die mittlerweile schon in Rente sind. What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation?
I never wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Could make a good horror story. In between with Dr. Door. Old Gods of Asgard. Hallo? Thor? Odin? Asgard. That name sounded familiar. Nee, die sind leider nicht da. 66.5, Neighbor of the Beast. Das ist gut. Sollte man sich merken. Alle gehen immer auf die 666 drauf. Aber keiner ist der Nachbar. Mr. Door. I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? My Interpretation of Many Worlds von Dr. Caspar Darling. Zane? Ist das eine Anspielung an Thomas Zane, dem Autor, um den es teilweise in Alan Wake 1 ging auch? Sam Lake ist einfach zweimal auf den Bildern da. Einmal da ganz unten in der Mitte und einmal links oben. Oder ist das so unten? Nee, ich glaube nicht. Da ist Sam Lake. Ey, meine Fresse, der ist aber ganz schön häufig überall dabei. Oh, guck mal, da ist aber Alan Wake ganz schön happy. Auf dem einen Bild. Wir Fernsehen ist nix. Hey! I think I've been locked in! Anybody? Fuck. Now I have to find the code myself. Great. Sechs, 5. Rätselgott hat wieder zugeschlagen. Rätsel- und Puzzlegott. Das war die einzige Zahl, die ich halt gesehen habe. Und das war bei Old Gods of Asgard im Zimmer. 665. There was something here. A broken transmission I couldn't quite make out. What was that? A message? Impossible to say. Auf jeden Fall Alan im Writers Room. Murder stalks shadows. Murder cult rumors spread. Night Owl news. Boah, also wenn das Studios sind bei Nacht, wenn keiner da ist, dann sind die schon ein bisschen creepy, wa? Nee, die Cafeteria ist abgeschlossen. There was something in the studio with me. Hört sich nicht to get out. gut an. Ist so viel Potenzial, Zeugs zu verpassen, wa? Guck mal, da war doch die Evil Dead Referenz, endlich mal. Oh, Jesus. Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced.
about writing here for countless days. Das Zimmer ist ein bisschen größer geworden, habe ich das Gefühl. A plot board for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape. At the talk show I had thought I was home in New York, but none of it had felt right. I was trapped in the dark place, a nightmare beyond our world. The writer's room was my safe haven. My writing affected what was outside. I was trying to write a story to escape this place. The story was called Initiation. With the story I wrote, I projected myself out to look for a way to escape. I had tried many times, failed. This place made me forget. Everything Dor had said had felt true. Was that part of my writing? Or coming from somewhere else? Dark place, trapped, you must write to escape. Read me, beware Scratch, Alice. Wir müssen wohl schreiben, ne? Dann gehen wir doch mal schreiben. I didn't remember much, but I knew my thoughts and ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room, like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a way out. This room was my boat. Writing was my lifeline. I would start again at the talk show. We have a great show for you here tonight. A real treat for all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. That's right, Sam Lake, ladies and gentlemen. The actor who has given his face to the famous detective in the film series. And of course we have Alan Wake here. The best-selling writer, the books, the films are based on. Let's do this! Okay, und täglich grüßt das Murmeltier, Leute. Welcome back to the show. So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? He looks exactly like I always imagined Casey to be. Das Max Payne-Gesicht. Canny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because on more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well,
In that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film, Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing that shed light on this sordid mystery. That's great! Murder Case Casey! Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? Ey, es fickt einfach den Kopf. Und ich find's geil. Immer so kurz das Verlangen nochmal, mich so ein bisschen umzugucken, ob vielleicht doch irgendwie jetzt vielleicht was anders aussieht oder so, aber ich erkenne da gerade nichts. Türen sind noch verschlossen. 665 immer noch. Sonst ist hier jetzt auch nichts, ne? Entschuldigung. Ah, 565 ist jetzt das Passwort, oder was? Da jetzt ein anderes Buch? Ne, immer noch das gleiche. Diesmal geht der Fernseher nicht an. Das war schon so ein bisschen was von PT, von der Demo von Silent Hill damals, die es gegeben hat auf der PS4. Wer sich noch daran erinnern kann. So, alles ist gleich. Aber irgendwie auch nicht. Gut, das ist jetzt der zweite Mal, wo ich jetzt hier langlaufe. Wer weiß, ob da jetzt wirklich irgendwie... Ich muss ja da gerade noch irgendwie dran denken. Diesmal sind wir. Hello? Der Hausmeister. Ist das der Hausmeister von Control? Oder bilde ich mir das gerade... Ich habe Control nicht lange gespielt. Aber irgendwie kommt mir das Aussehen bekannt vor. Doch, das ist er.
Das ist der Hausmeister von Control. Ah, Lorraine! There you are, Tom! Yeah, not so much evil that not a bit of good as well. Not one without the other. Good to see you. Er hat uns Tom angesprochen. Tom ist sane. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? No totta helvetissä. Of course, Tom. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Ja, mutta katsoppa kun a man, but a man with a tool makes two, Tom. Eikö niin? And a man with a tool can build his own exit. It's in a shoebox, in the basement where you left it. Der Klicker. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. Der Klicker in der Schuhbox. Und dass er uns Tom ansprechen. Ist das Finnish, was der ab und zu zwischendurch labert? I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mulls about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. Ach du Scheiße. Okay, das ist die Map. Ich gehe mir mal eben kurz was zu trinken holen. Ich bin gleich wieder da. Dranbleiben. Da bin ich wieder.
einer leckeren, eiskalten Dose Spezi. Macht wieder sehr Bock, Alan Wake zu zocken. Heute. Einfach ein geiles Game. Bin jedenfalls gespannt, wie es weitergeht. So, wir müssen in den Keller, das heißt geradeaus. Danach da. Ach du Ah. Alan's Mind Place. Looking for a way out. Dark presence was out there hunting me when it caught me. It killed me. I'd wake up here. I refuse to give up. It's out again. Talk show felt real and not real. Alex Casey was my creation, but now it seemed he had a life of his own. He mentioned a lamp shaped like an angel. Ich hab das Gefühl, das ist der Klicker, von dem er hier redet. Aber der Klicker war einfach nur ein Lichtschalter. Ich frage mich hier, ob solche Räume wirklich so aussehen. Also mit diesen. Sind die immer noch so altmodisch oder mittlerweile moderner? Die Lichtstimmung ist auch so geil. Gleiche Map. An old lamp in a shoebox. Was this what the janitor had left for me? The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. Im Grunde der Klicker. 2.0. I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Whoa! The light jumped into my lamp. The whole room changed. Like something in a dream. Opening a way forward. The lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. Warum liegt denn hier Stroh?
I felt another surge from the lamp. I could use it again. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. You're crazy. Das ist irgendwie Vergangenheit und Gegenwart oder was, wo wir hier rumswitchen? Da sieht das nämlich ja schon so ein bisschen aus, ne? Dark place wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember. The clicker. The light switch. I lost it. But I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real and yet more real than anything. The danger and the horror are real. It feeds off my mind. Twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral in the darkness. I dive to the bottom to find the answer, the map, and the key, and the compass. It's combined to form a door leading out. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake. Holy shit. Some say that it lives forever, this road that I lose you on every time. Some say that it lives forever, this road. Also die Lampe, die wir jetzt haben, ist die Lampe von der Schalter für den abgeschnitten wurde, der dann der Klicker war. What are you looking at? Is it your face on a pane of glass? 'Cause somehow this window becomes a trap on this winding road. Will it ever let me go? Forever I am fading to black. Forever I am circling back just to fall into this trap.